Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, sega ni vakawai kina o ira era dau cakacaka voli, ko ra dau bulia na bisikete qo, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vole na kena tokoni tiko na program qo. Io. Vei na ravaki tiko beka qori loma ni taxi. Loma ni basi. Right. Loma ni vale, vakavuvale so. Io. Dua na matalawa mai Australia, ratou dau screen taka sara, main screen. Io. Au na vakabula tiko yani vua na cauravou qo. Vua na screen. Vua na screen. O Uraia Saratibau. Io, io, io. Dou bula vinaka, na sere me votai vei Uraia Saratibau, io, mai Tubalevu, Namara, Tailevu. Dou vinaka, dou vinaka. Keitou sa loloma tu yani qo e Parkes, New South Wales, Sydney. Sa dina. Jone Late, Droyalalo, Jone Late. Bula vinaka, bula vinaka. Tupou Banivalu, bula, Wave. Bula, Tupou Wave. Io, Wave. Sor Pepeli Banivalu, Throw Kiss. Io, bula vinaka, bula vinaka. Jim Vatulolo, io, Shake. Tikiko Noke, bula vinaka, Tui Noda, Vilame Vuloko. Dou vinaka. Kei Joe Vueti. Vinaka vakalevu na kena dau vata tiko mai na tokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ia sega wale ga ni mai Australia, mai America, dou vinaka, mai England, mai Canada, kece, mai Japani, mai Asia, mai Switzerland, mai na tokalau loma kei vuravura. Io. E vei ga na vanua ena vuravura levu qo, e vinaka vakalevu. Sema tiko voli tiko mai kina na mona livaliva. Dou vinaka. Ena Viti FM Facebook Live, ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Dou vinaka, Mike. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Na macawa tale ga qo, siga Vukelulu qo, io, sa na dola tiko kina na Bose Levu Vakaturaga. O, vinaka. Ena dolavi tiko mai yanuyanu turaga mai Bau. Kila ni sa maucokona tu na vakavakarau mai yanuyanu turaga. Io, io, totoka, totoka. Sa na vakarau gole yani na turaga bale kei na marama bale kei Viti, me ra laki tiko. Sa dina, sa dina. Ena Bose Levu Vakaturaga, sa dua na gauna balavu. Ka dina. Na kena mai cegu tu. Cegu tu na Bose Levu Vakaturaga. Mai na matanitu sa oti, da vakavinavinaka na matanitu. Vinaka vakalevu, vinaka. Sa nanuma me kau tale mai na Bose Levu Vakaturaga ena noda vanua. Io. Vata tale ga kina na Ratu Sukuna Holiday. Right. Io. Ka ratou sa da marautaka oti tale ga na siga me baleti ira na wekada na qirimiti. Ia e vica na ka lelevu a dau yaco tu e Viti liu. Mai tarova tu na matanitu veiliutaki sa oti. Vakavinavinaka na matanitu cokovata qo sa kauta lesu tale mai e vica na events lelevu ya. Right. Ka yaco tiko ena noda vanua. Rogoca, kakua ni guilecava, sema tiko ga na nomuni Viti FM page, ena Viti FM, baleta na veitaba kei na veivideo eso. Io. Na veika ena vakayacori mai na yanuyanu o Bau. Io. Iko vakaraica na uluqu, e raica vei iko. Sega, sega, sega. Ko vakaraica na kumimu sa sika mai. Io. Io, ni sema tiko mai na Viti FM page, ena veitukutuku matata me baleta na Bose Levu Vakaturaga. Bose Levu Vakaturaga. Na tukuna tiko ga mai kina Bose Levu Vakaturaga, o ira dau qai kina o ira na noda turaga. Io, io. Au vakasamataka dua na italanoa, qo se qai talanoataki ga vei au na Vakarauwai se qai oti qo. Io, io, io. Na turaga na peresitedi vakacegu sa kacivi tale ga na nodra bula. Io. Na turaga na Tui Vuda. O Ratu Iloilo. Ratu Iloilo. Io, io. Qo na gauna se tara tu kina na itutu vakaperesitedi. Nona draiva tiko e dua na turaga ni Kilaka mai na koro, mai Bua. Voleka sara ga vei keitou na Korovou. Kilaka. Kilaka, Kilaka. O, Kilaka. Mai na Korovou. A gone tale ni Bua ko. Io, mai na Korovou, Kubulau mai Bua. Captain Alipate Waqalevu. Ni bula vinaka, Captain Waqalevu. Io, qo dua na turaga, sa vakabula tu ga ni turaga, turaga vakadomobula, vakabula tu ga ni me vaka ga ni keirau veikilai. Captain Waqalevu. Turaga Kisitoni toka o koya. Io. Koya, era sa ra dau digitaki me ra draiva ni peresitedi. Era sa ra bau draiva naba dua sara ga ena noda matanitu. Io, io. A draiva sara tu. Io, na nona itikoqe o nomu cava qori, mai Tokatoka. O Major Domoni, o Domoni. Captain Lepani Domoni. Captain Lepani Domoni. Isa, Captain Lepani, sega ni guilecavi dredre na. Guilecavi dredre na yacamuni, sa. E mila sara ga mai kina daliga. Au dau rogoca ga na yaca ni turaga o Captain Lepani. E vakasamataka sara. Au sega ni vakasama, au sega ni guilecava. Na rogoca qo. Ena 2006, na lai vakacicivi au kina vua na keba levu. Right. Sarasara tiko mai qo Captain Domoni. Io. Raica tiko mai. Turaga ni Tokatoka. Turaga ni Tokatoka. Au sara ni, ei, qo sara ni bolei iko tu ga e nona screen. Io, mani nona tikoqe naba dua sara tu ga o Captain Domoni. Dabe sara tu ga i liu. Na draiva tiko na turaga. Na cakacaka ni tikoqe, se ADC. O koya me dau sauma kece tiko na taro ni president. President dabe tiko i muri. Na veivanua kece ratou na gole kina, me nona itavi o koya me dau sauma tiko na taro. Dua na mataka lailai ni siga me rau cici vakamataka i Suva, Nadi. Io. Qai yaqona levu tu mai o Captain Domoni. Sa taro tiko na president, sa yaco i Serua. Io. Ka kece sa sauma tiko mai o Pati. Alipate. O draiva. Draiva. Sa galu tiko tiko. Sa galu tiko, ga moce tiko. Dabe tiko. O Tokatoka qo. Io, io, Tokatoka. Io. Me moce tu lava, vakila o president na lori, tukuna vua, sobu. Sobu qai vaqara na bula lava. Taro tiko yani o turaga president Ratu Iloilo. Pate, saka. Sa qo Serua qo, na yala ki Serua, io, na mai, io, saka. Toso tiko, toso tiko. Pate, o yau beka. A vaka tiko na, taro tiko na. Sa katakata tale tiko o Pate. Ni dodonu me saumi taro, ADC, da me tiko i liu. Io, ko da ogo tiko na draiva. Ogo tiko na draiva. Qai moce tiko. Oso. A yaco sara ga i Olosara. Olosara mai Sigatoka. Io. Qai taro mai o peresitedi, tarogi ADC. Tarogi koya, o Olosara e wili vei ADC? Qai rogoca wale ga o ADC na ADC. Io. O Domuni, koya rogoca ga na ADC. Io, io. Sega ni rogoca koya na taro. Na taro. O Olosara e wili vei ADC? O Waqalevu draiva tu ga vaqo. Rai sara mai o Domoni vei Waqalevu. Sega ni bera ga yani o Waqalevu vei Domoni. Qoma. Tailevu. Sega ni bera o Domoni vei peresitedi. Qoma. Tailevu. Qai tukuna vaqo sa sega ni bera mo rau tu i lilo. Qari ko Olosara e wili baki qoma i Tailevu. E namora ko Domoni, dou vosa vakalevu. Vakalevu. E dua na ka bibi ya. Na duidui ni vanua ya. Io. Na nona soli vei iko e dua na itavi mo yadrava. Mo yadrava tiko. Vosa mada vei Domoni. Domoni, ya gona ko dou tukuna na sleeping on the job. Na gauna ni cakacaka o moce tiko. Io. Tara na president. Olosara, Olosara e wili vei ADC. O ADC qai rogoca ga na ADC. Iko na, mo vaga o i. Rai sara koya vei Waqalevu. O ya Domoni na qai yadra ceceka la me qai rogoca ga koya na ADC. Sega ni rogoca koya na taro. Io, io. Ra draiva tu ga o Waqalevu. Qai nakita o draiva. Io, nakita. Ni sa rogoca sara. Io, io. Sega ni bera ga o koya vei. Tukuna ni qoma. Qoma. Sega ni bera ga o Domoni. Qoma. Tailevu. Ia tale o president. Qari ko Olosara e wili qoma Tailevu. Sleeping on the job na kai tokatoka. Rata. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Ke kilai, ko na moce ko cakava ya, mo se cakava na gauna lako yani kina o koya ina keba mo moce. Se a cava mada lai tikoqetaka tu ni president, ni kitakitaka tiko na gunaguna yaqo. Bula vinaka Captain Lepani Damuni. Io. Vakanuinui vinaka tale. Na vanua daru na sota kina Captain Lepani. E, turaga kei na marama, se dua mada na cegu lekaleka. Da vakavinavinaka tiko. Da rogoca mada e dua na sere. Da vakavinavinaka tale tiko ga vale, da veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.